we are not ruling out the possibility that more suspects will be arrested with regards to the case. Kuvela abarhanelwa ababini kwinkundla kamantyi yasebhelabhela eLimpopo ngokuphathelene nokuqhekezwa kwefama kamongameli Cyril Ramaphosa ePhalaphala ngo-2020. Isebe lemicimbi yezemveli eMpuma Koloni lihlaba Ikhwelo kwiinkokheli zemveli kuba zikhuphe uluhlu lweengcibi eziselungelweni phambi kokuqala kwexesha lolwaluko. Uzakungcwatywa ngoLwesine wale veki uBongi Ntuli nobe Iphulo yeqela lamaZulu kwikhaya lakhe liseCatterick eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlanje andami ndodwa ndama nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ibutho lokhetshe lixelele onondaba ukuba kulindeleke ukuba libambe umrhanelwa wesithathu nanjengoko luqhuba uphando kwisiganeko sokuqhekezwa kwebiwe inkuntyula yemali kwifama kamongameli Cyril Ramaphosa ePhalaphala ngo-2020. Abarhanelwa ababini abavele enkundleni kamantyi yasebhelabhela eLimpopo namhlanje babanjwe ngecawe nangomvulo libutho lokhetshe. Esi siganeko sabangela isankxwe kwimibutho ezopolitiko yathi imemelela ukuba kusungulwe uphando ngakumongameli, kodwa njalo uphando lomkhuseli woluntu aluzange lufumanise chaphaza ngakumongameli ngokuphathelene nesi siganeko. Sele kuqenqeleke iminyaka emithathu ngoku enokokuba kwathi kwagqekezwa kwifama kamongameli Ramaphosa ePhalaphala kwebiwa isikhwentywe semali. Ekugqibeleni abamangalelwa ababini bavele kwinkundla kamantyi yasebhelabhela ngeso siganeko sangoFebruwari ka-2020. Owasetyhini onama-30 iminyaka ubudala, inkaba yakhe iseNamibia kodwa ukweli ngokusemthethweni. uFrolian Joseph sukwacele inkundla ukuba imvumele ukuba ancancise usana lwakhe ngelixa eseluvalelweni. Ukanti ummangalelwa wesibini Emmanuel David akakabi nalo igqwetha. The two suspects have appeared here in the Bela Magistrate Court. This relates to the theft of $580. Esi sibini sibekwe amatyala amane. Number one is conspiracy to commit housebreaking with intent to steal and theft. The second one is the housebreaking with intent to steal. The fourth counts is money laundering. Igunya Abantu lezotshutshiso eLimpopo likwathe abamangalelwa bazame amatyeli ngamatyeli ukwenza olu lwaphulomthetho. In the first incident, the suspects went to the wrong farm, stock it drum, and then they broke in and entered, but they couldn't steal anything. The following day, they located the Parapara farm, is where they got the money of $580,000. Okhetshe baqhubeleka nophando olunokukhokelela ekubeni kubanjwe abanye abarhanelwa abayanyaniswa nelityala. In favor of not divulging our strategic investigation, we are not ruling out the possibility that more suspects will be arrested with regards to the case. Aba babini babuyele enkundleni kwakhona ngoLwesihlanu umhla we-10 kuNovemba, nalapho kulindeleke ukuba bafake isicelo sebheyile nommangalelwa wesibini afumane igqwetha. Mongameli Cyril Ramaphosa ulincomile igalelo lenkampani ephala phambili kwiimveliso zasekhaya kwaneemveliso zabantwana iProcter & Gamble Manufacture kuqoqosho lweli. Ukwavakalise uchulumanco ngentsebenziswano yorhwebo eqhutywa ile nkampani phakathi kwelizwe loMzantsi Afrika namazwe elizwekazi laseAfrika. Le nkampani namhlanje ibiphehlelela enye yeemveliso zayo zabantwana eKempton Park eKuruleni. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uhambele umsitho osingathwe inkampani egqwesileyo kwimveliso zasekhaya, amayeza, iimveliso zabantwana kwanezinye izinto, iProcter & Gamble Manufacture, njengoko ibiphehlelela enye yeemveliso zayo kwilinge lokuqinisa amatyathanga utyalo-mali kweli loMzantsi Afrika. P&G has been very much a part of South Africa's development story, both at an economic as well as at a social level. You have been in Africa for over 50 years and in South Africa since 1994, and you have manufacturing operations
in many countries on our continent. Umongameli uhambise wathi kucace mhlophe ukuba i-P&G izimisele ngamatyathanga orhwebelwano phakathi kwelizwe loMzantsi Afrika namanye amazwe ase-Afrika. As a clear demonstration of the value of trade between African countries, Procter & Gamble currently exports from South Africa to, as you said, a number of countries in our region. Ngomnyaka ka-2018 umongameli wasungula i-South Africa Investment Conference ngenjongo yokutsala utyalo-mali olulinganiselwa kwi-1.2 trillion yerandi kwiminyaka emihlanu. Lagxekwa kabukhali ke linyathelo ngelithi noko umongameli uqhutywa ngamabhongo agqithisileyo. I'm glad that P&G is proving in real effect that the pledges that you have made since 2018, you have lived up to those pledges, and today we see real proof. OkaRamaphosa uthe kuligugu kakhulu kuye ukubona i-P&G ibeleke kwizibhambathiso zelinyathelo lotyalo-mali kweli. Umphathiswa wabudlelwane namazwe angaphandle uGqirha Naledi Pandor uphinde wamemelela isisombululo soxolo esikhokelwa libhunga lezizwe ezimanyeneyo kwimfazwe egqubayo phakathi kaIsirayeli nePalestina. uGqirha Pandor kuvakalise oku ngethuba ethethe ePalamente ngemva kwemini yanamhlanje. Umphathiswa wemicimbi yezangaphandle kweli uGqirha Naledi Pandor uthe iminyaka bemi belizwe lasePalestina bephila impilo yokungcungcuthekiswa lilizwe lakwaSirayeli. The murder of children, of women, and the aged by Israel is an act that should have resulted in the International Criminal Court issuing an immediate arrest warrant for key decision makers, including Mr. Netanyahu, who is responsible for violations of international criminal law. Ukwamemelele isisombululo soxolo sanaphakade esakonelisa omabini lamazwe. That the Israeli-Palestinian conflict can only be solved through the establishment of two states, Palestine and Israel, living side by side in peace. The Palestinian state should be created along the lines of the 1967 border with East Jerusalem as its capital and in line with standing multiple UN resolutions. Ukwathe nangona ihlabathi lizikhalimela izenzo zenkohlakalo ezenziwa lilizwe lakwaSirayeli kwilizwe lasePalestina, kodwa alikasebenzi ngokugqibeleleyo ukuhlangula uluntu lwasePalestina phantsi kwedyokhwe yobukhoboka abaphantsi kwayo. Umphathiswa kwisebe lobambiswano nemicimbi yemveli eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams uhlaba Ikhwelo kwiinkokheli zomthonyama nabazali kuba basebenzisane ukuqinisekisa kuba abantwana bazawungena kulo Disemba babuya bonke bephilile. Kaloku liza kuqalisa kungekudala ixesha lolwaluko lwasehlotyeni kweli phondo. Kunyaka ophelileyo kwangeli xesha abangaphaya kwama-30 abakhwetha babuye bengamadoda esuthwini ze ama-22 asweleka ngenxa yempatho gadalala ngethuba besentabeni. Ixesha lokwaluka lithuba elinika umdla kumakhwenkwe aselula kunye neentsapho zawo. Oku akubanga njalo kwandisiwe ntshinga ngethuba lolwaluko lwasebusika kulo nyaka emva kuba unyana wakhe oneminyaka 15 ulukile ngaphandle kwemvume yabazali, kwaye uthi ityala lavulwa kodwa akubanjwa mntu. Othethe egameni lesebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli eMpuma Koloni uPhilo uthi babongoza abazali ukuba badlale indima ephambili ngeli xesha lolwaluko ngelokukhusela abantwana babo. Abazali mabazibandakanye elwalukweni lwabantwana babo. Uluntu luchaze amabhuma angekho semthethweni nabantu abawuvulayo ngokungaziwa luluntu. Omasipala mabathabathe indawo yabo. Ingcibi namakhankatha mayibe ngabantu abanempepha yaye abanamava. Xa umntana ezayo koluka ingabi into ezawuqalwa ngela xesha. Kumele uba kukhona isicwangciso esikhona ukuze ke ngoku umnyana eziba ixesha lisondela ahambe ke ayodibana ke ngoku nekliniki yakhe ekufutshane apho azawufika khona anikwe zonke izinto, athekishwe ngokufanelekileyo ukuba akukho nto na ezamvukela xa ephaya esikhwetheni.
Isabelo-bambiswano ngolawulo nemicimbi yemveli eMpuma Koloni imemelela ukuba kudweliswe uluhlu lazo zonke iingcibi namakhankatha ezisemthethweni. Olu luhlu lugqithiselwe kwiinkosi zengingqi neenkokheli zamagoyisa phambi kokuqala kwexesha lolwaluko kwehlobo. Kwiindaba zethu kuChannel 163, ndinguSiphosethu Boy, ndiseGqeberha. Kanti abantu baphefumle ngenqaku lethu langaphambili nalapho bebevakalisa izimvo zabo ngentetho yakutshanje yomphathiswa olawulo nobambiswano nemicimbi yezemveli eMpuma Koloni, uMnumzana Zolile Williams, nalapho athe kufuneka iikliniki zethutyana zisondele entabeni ngexesha lolwaluko. Ngeba ndithi luphulo oluhle lo uluza nalo mfo, kodwa ayiselo siko lokwaluka ke ngoku xa izawudibana nekliniki. Kuyo yonke ke le nto bayenzayo bangasifaki thina amatsomo, bangasibandakanya, asingeni kuyo yonke loo nto leyo, basibeke ecaleni thina isiko lethu siyiqhuba ngendlela yethu apha eTswana. Andihambiselani tu nesiphakamiso sikamphathiswa noko makungade kusondezwe ikliniki ecakwamabhoma. Hayi ayikhona, hayi liyamoshakala isiko lethu. Umphathiswa lo ndiyayiqonda imeko yakhe, wenza kuxakwa kuba ke nyhani ngoku kufike elulixa labantwana loba mabaye esuthwini, kodwa ke ingathi ngeke waqinisa ukhuseleko. Abantwana babulewa kukugula pha, babulawa intlonti. Urhulumente uyazama ngendlela zonke msasasi, ufuna abantwana baye bephila babuye bephila. Kha ingaseke bayihloniphe loo nto leyo, bayithobele. Itsho nje kweyam indawo ayiboni isenzeka le nto kubhubha kwabakhwetha, kodwa ndiyabona kwezinye indawo iyaqhubeka. Ndiyayixhasa, makenze indlela yokuba kusikiswe abantwana. Mbukelo ungaphefumla kwimixholo yethu, usebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Komiti ejongene nophuhliso lweziseko ezingundoqo eGauteng ihambele izikolo esele zifince iminyaka zingagqitywa ukwakhiwa. Isikolo sokuqala ibisesamabanga aphantsi iMayibuye Primary eTembisa. Esi sikolo kwakufanele ukuba sagqitywa ukwakhiwa ngo-2017, kodwa kwafunyaniswa ukuba sakhiwe kwindawo enamanzi. Nakubeni kunjalo, usihlalo wale komiti uzikhabile ezizityholo ngelithi ingxaki yayililindle elichithekela kule ndawo ekwakhiwe kuyo esi sikolo esixabisa i-82 million rands. Sekuphele iminyaka esixhenxe ngoku isikolo samabanga aphantsi Mayibuye Primary School singagqitywa ukwakhiwa. Namhla ikomiti ejongene nophuhliso lweziseko ezingundoqo eGauteng ihambele esi sikolo ukuya kuhlola ubume baso nanjengoko kwakufanele ukuba sigqitywe ukwakhiwa ngonyaka ka-2017. Ukanti usihlalo wale komiti uzikhabe ngawo omane izityholo ezithi esi sikolo sokhiwa kwindawo enamanzi. The story on the wetland is not true. What was happening is that there was a leakage of a sewer which is outside the school premises, but they needed to redirect it so that it does not pass through the school. Abazali bavakalise ukungaxoli ngale meko. We are not happy about it as parents, and we plead from the Department of Education that let them build additional classes. Kusenjalo nesikolo iLakeside Primary School eBoksburg naso asikagqitywa ngenxa yemeko ezithile eziphazamisa inkqubo yolwakhiwo. I think our school was at 95% in order, and now it's at 40%. Yes, teaching and learning is taking place, but under very difficult circumstances. Abazali bathi nakubeni le ntlanganiso yanamhlanje ingaphumanga nasisombululo, banethemba lokuba kuza kubakho amanyathelo athatyathwa ngamasebe achaphazelekayo uqinisekisa ukuba ngoJanuwari onyaka ozayo sigqityiwe esi sikolo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana eTembisa. Amapolisa aKwaZulu-Natal amemelela ucwangco nanjengoko sezisondela iiholide zokuphela konyaka. Okwakuvakalise ngethuba lokuphehlelelwa kwephulo lokuqinisa ukhuseleko kweli phondo ngexesha leziyunguma namhlanje eThekwini. Kanti kulo baphathiswa ephondo unkosikazi noMusa Dube-Ncube uthe amapolisa aza kuthi bhazalala kuzo zonke iingingqi zeli phondo. Inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal unkosikazi noMusa Dube-Ncube ithi zonke izinto zime ngomumo kwiphondo lakhe ukwamkela abo baza kutyelela eli phondo kwanokukhusela bemibalo. KwaZulu-Natal indawo ephephile for ivakashi, indawo ephephile for abantwana bethu, for abantu besifazane, for wonke umphakathi wakithi lapha KwaZulu-Natal. Sijabulile ke ukuthi
enyangeni nje nasemasontweni lawo esiwadlulile siyabona amaphoyisa abhiza ayasebenza ayazibopha izigilamkhuba. Ukwahlaba Ikhwelo nakuluntu ngokubanzi ukuba lusebenzisane namagosa ogcino-cwangco ukuqinisekisa ukhuseleko kweli phondo. Siyafisa nokucela imiphakathi yethu ukuthi nayo ibambisane nemphakathi kanye namaphoyisa. Imiphakathi kube yiyo kuqala engamaphoyisa kunokuthi silindela amaphoyisa ukuthi azokwazi ukuyobona umuzi nomuzi, ngoba izigilamkhuba nezigebengu zifihlwe yithina siyimphakathi ezindlini zethu. Ukwabulelene inkxasomali ephuma kumasebe ohlukeneyo karhulumente ayifake kwiphulo lokulawulwa phulomthetho kweli phondo. Uphinde wasematheni umngeni kukudala i-ANC ijamelene nawo wokusingatha inkqubo yolawulo kumacandelo amabini olawulo ngokuphathelene nobume beliqela nokutyalwa kwamagosa ngamalungu e-ANC. Kweli ityeli umba wokungalingani utshisa ibunzi okukuphenjelelwe nasisiganeko apha indebe yamabhokobhoko iphakanyiswe ngusihlalo we-ANC KwaZulu-Natal umnumzana Siboniso Duma endaweni yenkulu baphathiswa unkosikazi Nomusa Dube-Ncube. Kolulawulo umbutho we-ANC KwaZulu-Natal uphume elubala ngeligxeka into athi luhlaselo kusihlalo walombutho umnumzana Siboniso Duma. Watsho usithi usihlalo uyekelele umxakatho kuba ifuna ukunika amanina ithuba. Umhlalutyi wezopolitiko ugqirha Fikile Vilakazi yena ubalule ukungabi namava kukaDuma xa kuthelekiswa nonkosikazi Nomusa Dube-Ncube. But eventually she got to be nominated as a premier candidate, mainly because of issues of lack of experience, lack of capacity within the NEC of the province that was nominated, that is currently led by the incumbent chairperson Siboniso Duma. Okavilakazi uqhube wathi kubalulekile kuba i-ANC ingamsebenzisi njengomntu okuvala isikhewu kulawulo lobambiswano uDube-Ncube, kanti nayo inkulu baphathiswa ithi inaso isakhono isigqibeleleyo sokuchopha incochoyini yolawulo kweli phondo noxa ilibhinqa. I'm a woman enough, I'm strong enough, and I'm a leader enough, and I do not believe that any woman at any time needs to feel overshadowed. Kulindeleke ukuba i-ANC iphefumle ngalomba kubandakanya nalowo utshisa ibunzi ongokuphakanyiswa kwendebe yamabhokobhoko ngusihlalo umnumzana Siboniso Duma endaweni yenkulu baphathiswa unkosikazi Nomusa Dube-Ncube. Usapho lakwaNtuli luqinisekisile ukuba uyangcwatywa ngoLwesine waleveki unyana walo uBongi Ntuli nobeyifolo siyeqela lamazulu kwikhaya lakhe liseCattle Ridge eMgungundlovu. uNtuli usweleke ngecawe emva kokugabadela kwesifo somhlaza ngokwengxelo ekhutshwe liqela lakhe eneminyaka engama-32 ubudala. Nkonzo yesikhumbuzo kabonkosi Ntuli kulindeleke ukuba ibanjwe ngomso kwibali Moses Mabhida eThekwini kwaye iza kuqala ngentsimbi yesithathu. Ngokokutsho kusapho inkonzo yomngcwabo iza kubanjwa ngoLwesine kwikhaya lakhe iCattle Ridge eMgungundlovu ze emva kwemini yenze njeya ukuya emadlakeni. Kanti usapho lubambe ngazibini kuluntu jikelele ngemiyalezo lithe gqolo liyifumana ngeli xesha lenzima lijongene nalo. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Mna babakazi bini bethu lapha kumadikela ngomqulu wendaba ndikubulise ke mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kule yam ke idesika Imozulu bethuna igama lam ndikuThabile Makhaphela uMamthembu uqhude ndingowo zakho kuthanje ke yenze nje Imozulu masithoke bekuthuna ngomzontsundi kaloku ngokubanzi phaya ngemva kwemini ngomso kuphondo nje lonke lelo mZantsi Afrika ngamandla kaloku phaya ePhalaburwa bevuka ekseni ngeshumi nje lesithobela phela kamanzi akhona amathonsi entshona ezevula pha ngorhatya ngomso ngala 25 degrees efana ke phofu napha kaloku embombela futhi kusekuhle phaya emini ngabashumi mabini nje ekhatshwa sisasibini mbukeli ngokunkanye-kanye nje abaphondo wethu ezaphila njani wona ngomso phaya ngemva kwemini siqala kaloku phaya empuma koloni ko-Alvani ngo-11 degrees phaya ekseni bavale kusuku lwabo kwakhona futhi ngomso ngabashumi mabini nje ekhatshwa sesasixhenxe. Nanso ke Imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomso njengapha kaloku embindini kwelaphondo ko-Welcome ngo-14 degrees bahambe ke nemini yabo ngomso bayisonge kakuhle futhi ngamashumi mabini nje abe nesibhozo. Nanso ke mzontsundi Imozulu phaya ephondweni futhi entshona koloni njengapha kaloku ko-Beaufort West bavuka kakuhle nokupha ngomso ngelashumi nesithathu baqukumbela usuku lwabo olufikelele kakhulu phake ngorhatya futhi ngamashumi mabini nje abe nesixhenxe.
bukele ekhaya nantso ke imozulu phaya ephondweni lase-Northern Cape njengaphaya kaloku kokurumani kuhle phaya ekuseni ngomso ngo-15 degrees bavala iminyabo ngomso kakuthi ngendlela nje emiyoli phaya ka-30 degrees ngorhatya. Nantso ke bukele imozulu phaya ephondweni lase-Northwest njengaphaya kaloku emahikeng kumiyoli phaya emva kwemini ngomso ngamashumi nje ekhatshwa sesasibhozo kufuna kanjalo bukele napha kaloku indawo ezifana naseklerksdorp ngo-28 degrees xa bevala imini. Nantso ke imozulu phaya ephondweni lase-Gauteng njengaphaya kaloku kumbindi welaphondo njengaphaya kaloku eJohannesburg kupholeka amanzi nocake kusibekele kakhulu phaya emini ngamashumi nje nesasithathu esifana ke phofu naphaya eSprings ngo-24 degrees. Nantso ke bukele imozulu phaya ephondweni lase-Limpopo njengaphaya kaloku ebilabila bavuka ekuseni ngomso ngo-15 degrees baluqukumbele kusuku lwabapha ngomso futhi ngamashumi nje ekhatshwa sesasixhenxe emva kosuku. Zayenje nje ke imozulu phaa kwelaphondo laphaya kaloku empumalanga njengaphaya esikhukhuza mhle futhi kakhulu la 18 degrees bavale kusuku labo nocakela imathumbataka kakhulu elazulu ngamashumi nje nesine phaya emini ngomso. Nantso ke imozulu phaya ephondweni laKwaZulu-Natal njengaphaya kobukele eNewcastle ngo-13 degrees bavala iminyabo futhi ngamashumi nje nesithathu njengaphaya kaloku ko-Lady Smith futhi kusafana ngaye la 23 degrees bethu la itsho ke into koyami idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyawule. Kamnandi mawethu.